Assalamualaikum, hari ini kita akan membuat obat batuk dari kecap dan jeruk nipis. Cobain. Coba di mama sendiri deh. Coba mama sendiri. Sabri coba mama sendiri. Coba. Pakai sendok. Ayo cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Sabria enak loh teman-teman. Enak tak Sabria? Wih, boleh dihabisin Sabria biar kamu nggak batuk. Mau lagi nggak? Boleh makmen lagi. Udah tak? Udah oke. Wow, bagaimana rasanya? Enak, pintar. Fatih mundur dong. Iya. Iya. Bagaimana rasanya? Enak. Boleh dihabiskan kalau enak Ruqayyah? Mau dihabiskan? Kecut ya, weh. Bagaimana rasanya? Pinter. Kan dicoba dalam. Ya sebentar aja, silakan ayo. Bismillah. Bagaimana rasanya? Tapi kecut. Boleh dimakan lagi, mau nggak? Oh nggak mau. Dicoba Ki. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana rasanya Ki? Kecut. Mau lagi nggak? Oh. Bismillah. Enak. Pintar. Boleh dihabisin. Boleh. Nggak mau. Rasanya apa?